وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а хилла волчу Дала Ша адам кхолларехь, цуьнан лерам бара, и сийлахь кхоллара, Ша кхоьллина долчу халкъашлахь билгалдоккху Шен дашехь: أستعيذ بالله. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Бакъ ву Дела Шен дашехь. Баккъалла а Адам доьзал сийлахь би оха, цара бахар-бахкар лаьтта тӀехь, хӀордан тӀехь некъаш ди оха царна. Иштта дикачух ризкъ хьанал дина, и мага а ди оха. Дуккха а оха кхоьллина хилла долу халкъашлахь сийлахь, даздина а кхоьлли оха, боху веза а, сийлахь а хилла волчу Дала Адама зуррият. Дала Адам зуррият кхолларехь, кхидолчу халкъашлахь и даздара, и сийлахь дара билгалдаьккхина мича хӀуманца дуьйна. Иза Дала адамана делла хилла долу хьекъалца. Хьекъалца адамо диканиг, вониг къастало цуьнга, хазниг, ирчаниг къастало цуьнга, пайден дерг, зене дерг къастало цуьнга. ТӀаккха оцуьнца ахь ойла йича, и хьекъал Дала хьуна дина долчу диканах, уггара а деза ниӀматах ниӀмат дуй те аьлла, хьо эца ойла а вигуш. ХӀунда аьлча дуьненан дахарехь хьан долу хӀума а, озар а, дустар а оцуьнца хила дезаш ду, хьажо бӀаьргбелла хьуна, га, хаза легделла хьуна, ойла догделла хьуна, кхетам, хьекъал делла хьуна. Оцу хьекъалца, кхетамца и долу хӀума а уза а узахь, дуста а дустахь. Цул тӀаьхьа пайден дерг, нийса дерг, дика дерг, хаза дерг, и хьаэца, и леладайта, тӀаккха Дала ницкъ белла хьан дегӀана. Ткъа хьекъал иза мах боцуш жовхӀар ду иза, хӀунда аьлча хьекъал долчара и шен хьекъал лардарехь, и кхиадарехь, и Ӏалашдарехь, кегийра болуш къона къам баллалц къахьоьгу иза хьекъал тӀехь, и кхиадарехь, Ӏилма Ӏамадарца, тӀаккха хаарехь саваларца, кхетамехь, хьекъалехь савала гӀортарца, шераш дӀа а луш шен дахарехь, харжаш еш, жималла, могушалла оцу тӀехь кхоа а ца еш, даьхний а ца кхоош, шен махкахь кхачо ца хилахь, дехьа мохк воьдий а, яккхий харжаш еш, шен халкъах, махках а хедий, шен доьзалах а хедий, шен гергарчах а хедий. И хьекъал лардан гӀерташ, и Ӏалашдан гӀерташ, кхетам болчо дуккха а харжаш йо эцу тӀехь. Цунна веза а, сийлахь а хилла волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу Дала ду, أستعيذ بالله: قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Хьекъал долчаьрга Ша вистхуьлучу хенахь веза, сийлахь хилла волчу Дала Шен дашехь Дала до: оха яккхий билгалонаш гайтина шуна, аша хьекъале ойла е, шу кхета. Кхечанхьа боху Дала, أستعيذ بالله: فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Кхерийша шаьш кхоьллинчу Делах, Цо де аьлларг дарца, дита аьлларг дитарца. ХӀай хьекъал дай, тӀаккха декъала хир ду шу боху, оцу Дала де аьлларг дарций, дита аьлларг дитарций бен декъала хилар дац адамийн дуьненахь я эхартахь. Ткъа Дала де аьлларг деш, дита аьлларг дуьтуш верг и хьекъале ву, и кхетам болуш ву, оцу кхетам дайшка деш Дала кхайкхам бу и. Кхерийша шаьш кхоьллинчу Делах, хӀай хьекъал дай, хӀай кхетам дай, шу Делах кхерахь, декъала хир ду шу, аьлла Дала до. Дала, везий а, сийлахь ву и, кхечанхьа боху Дала, أستعيذ بالله: إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ХӀокху Делан сийлахь хилла долчу каламаца, оцу Дала далош хилла долу масалшца ма яккхий билгалонаш яра кхетам дайшна, ма яккхий билгалонаш яра хьекъал дайшна. Кхечанхьа боху Дала, أستعيذ بالله: هل في ذلك قسم لذي حجر. Дала яккхий чӀагӀонаш еш, Ӏуьйренца, буьйсанца, цхьалха, шалха деношца бохуша, дуйнаш бу уьш. Дала аьллачхьана кхачо йолуш хилла долу хӀума, Цо дуй биъ чӀагӀдеш хилча, кхин сов тӀех адамо тидо ян езаш, оцунах пайда хьаэца безаш болх хуьлу и. Оцу Дала еш хилла йолу яккхий чӀагӀонашкахь, цунах пайда хьаэца, цунах кхета хьекъал дай буй бу боху Дала. Хьекъал дай буй. Хьекъале волчо хьекъале дерг, кхетаме дерг, пайденна дерг хьаэцна леладо цо. Цундела Дала хьекъал долчаьрга Шен вистхилар, оцу тӀехь тидо а йойтуш, само а йойтуш, билгалдоккху Дала. Оцу хьекъална, хьекъалца Дала адам хьайбанах билгалдина Цо, хьайбанах хьакъастош. Хьайба хьекъал дац цунна, хьекъал Дала ца делла цунна. И хьекъал ца даларца харжам ца белла цунна Дала. Хьекъалца хӀума дуста, оза. Делахь, оцу шен хьекъалх адам дӀатилча, Дала шена делла хилла долу хьекъал, шен лааманца шен хьекъалх и дӀатилча, оцу хьайбанал оьшуш хуьлу-кх и. ХӀунда аьлча хьайба цкъаллига цкъа бӀаьрган негӀар туху заман чохь ша кхоьллинчу Далла Ӏеса хуьлуш дац. Шех ша кхоьллинчу Далла хьайба Ӏеса хуьлуш дац. Муьлхха хьайба адаман Дала муьтӀахь аьхна а дина. МуьтӀахь аьхна а хьуна динарг и Дела ву. Аса хӀара говра, карамарзира, Ӏамийра, кхидерг дира хьуна и аьхна йинарг Дела ву. Хьуна муьтӀахь йинарг Дела ву. Хьоьга хьуна муьтӀахь хила аьлларг цуьнга Дела ву. Делахь хьуна хьекъал делла-кх Дала. И хьайн хьекъал ларде боху хьоьга Дала, оцу хьекъалах гал ма вала боху. Оцу дуьнен чохь ахь йоккхуш йолу хан-замангахь и хьан терза ду хьуна делла Дала. И хьекъал хьуна делла терза ду. Оцу терзанца оза а узахь, дуста а дустахь. Хьайн дегӀана пайден дерг, зене дерг, хаза дерг, ирча дерг, нийса дерг, гома дерг, массо а хьан дахарехь хьуна тӀехуьттуш хилла долу суьрташкахь, хьуна тӀехуьттуш йолу киртигашкахь, хьуна ца хилча йиш йоцуш терза ду хьуна Дала делла. Эцу терзана лерам бан безаш бу, лардан дезаш ду и терза. Лардан дезаш ду, Ӏалашдан дезаш ду, оцуьнан мах Далла гергахь лекха болу дела. Ткъа и хьекъал галдоккхуш йолу хӀума. Цул тӀаьхьа и хьекъал галдоккхуш йолу хӀума Дала хьарам йина тӀаккха. И хьекъал хьо галдоккхуш долу хӀума муьлхха хуьлийла. Элчано боху, Делера салам-маршалла хилла цунна: ша стигала воккхучу буьйсанна сийлахь хилла йолчу Маккара буракъ тӀе а хаийна, хӀаваъ йогӀу, Байтул-Мукъаддасе а валийна. Цул тӀаьхьа оцу Байтул-Мукъаддас чохь ламаз дихкина, Дала мел кхоьллина волу пайхамар шел хьалха дӀавахана волу, уьш тӀаьхьа а хӀиттийна, царна имамалла а деш, ламаз а дина. Цул тӀаьхьа ша араваьлча, Джабраил-малик деара шена, карахь шиъ кад болуш. «وأتيت بإناءين في إحداهما لبن وفي الآخر خمر». Джабраил-малик деара шена, ши кад карахь болуш, цхьана кеда чохь шура яра, вукху кеда чохь къаркъа дара. «فقيل لي: خذ أيهما شئت، فأخذت اللبن». Хьайна луург харжий хьаэца, мала элира шега. Шура хьаийцира ша, тӀаккха и мала а мелира ша. «فقيل لي: هديت الفطرة أو أصبت الفطرة». ТӀаккха элира шега: хьайн син кхолламехь дерг ду ахь хаьржинарг аьлла. Хьан са кхуллучу хенахь дуьйна оцу хьан сица дерг. Са Дала цӀена кхоьллина ду. ЦӀенниг хаьржина-кх цо. «أما إنك لو أخذت الخمر غوت أمتك». Ахь къаркъа хаьржинехьара, хьан уммат хьуна тӀаьхьахӀуьттуш берш кӀезиг хир бара аьлла-кх цо цуьнга. Молуш волчу стагана тӀаьхьахӀуьттуш верг кӀезиг хуьлу. И санна молуш верг, ткъа галдаьлларг лелош верг и бен ца хуьлу. Ткъа пайхамар и валахь, цо къаркъа хаьржинехьара, тӀаьхьахӀуьттуш берш кӀезиг хир бара-кх цунна. И харжам цуьнга бойтуш верг Дела ву, харжа хьайна луург аьлла. И хаьржича, элчано хаьржича, хьайн син кхолламехь дерг ду ахь хаьржинарг цӀенниг, элира-кх элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь даладо: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن». Зина дечо зина дийр ма дац, и Делах тешаш волуш. Къола дечо къола дийр ма дац, и къола дечу хенахь Делах тешаш волуш. Къаркъа молчо мер ма дац, и молчу хенахь Делах тешаш волуш. Дала и ма де боху, хьо и Делах тешаш хилча, ахь и дийр дац. Хьо Делах тешар хьан доцу дерриг кӀезиг долу дела, ахь и молуш ду. Ахь и лачкъош ю, ахь и деш ду. Цундела элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь билгалдоккху. Хьасанул Басрис, Дела реза хуьлда цунна, шен дашехь далийна: и хьекъал духкуш оьцуш хилча, дукха даьхни луш наха оьцур дара и. Дукха даьхни луш. Тахана бӀаьрса дӀадаьллачо цхьана бӀаьргана и бӀаьрса юха хьан хилийта гӀерташ мел дукха харжаш ю, мел дукха хан ю, мел дукха некъ бо цо. Мичча кхаьчча и юха хьадерзо гӀерташ. Ткъа хьекъал, и хьекъал духкуш оьцуш хилча, мах боккха хир бара цунна, боху Хьасанул Басрис. И хьекъал оьцуш хилча, дукха мах лур бара наха и эца. Ша тамаш боккху тӀаккха, Дала шена иштта хьаделла долу хьекъал и галдаккха, и галдоккхуш долу хӀума лелочух. Малар хилли, озар хилли, тохар хилли, кхаллар хилли, хьажа яккхар хилли, и хьекъал галдоккхуш йолу хӀума. Муьлхха елахь. Ша тамаш бо, боху Хьасанул Басрис. Веза сийлахь волчу Дала боху, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Бакъ ву Дела шен дашехь, хӀай Делан цхьаъ вина, элча бакъвина, бусалба а хилла, бусалба динехь, ийманехь садаьлла охӀла шоьга кхойкху ша, боху Дала. Вайга хӀоранга кхойкхуш ву-кх дуьне, Ӏалам кхолла а кхоьллина, кхиош, кхобуш хилла волу Дела. ХӀоранга. Баккъалла ша къаркъа, корта бахош йолу хӀума ю. Ловзарш а, юкъахь дуйнаш, къера дуйнаш дохуш, даьхни а дуьллуш. Иштта жӀарашна корта беттар а, палтийсар а. И боьха Ӏамал ю, и боьха хӀума ду иза, шайтӀан Ӏамалх Ӏамал ю и, и иштта хилча, шу цунах гена довлийла, шу гена довлахь декъала хир ду шу оцу хӀуманах. Баккъалла шайтӀан ма лаьа шуна юкъахь дов, оьгӀазло латто, мича хӀуманца, къаркъанца, оцу къера дуйнаш а долуш, юкъа даьхни а дуьллуш долу ловзаршца. Кхин хӀун лаьа оцу шайтӀана? Шу Дела хьахаварх гена даха, кхин хӀун лаьа цунна, шу ламазах гена даха. Иштта оцу шайтӀана боьхачу Ӏамалх и Ӏамал хилча, шу совций, боху Дала, оцу хӀуманах. И аят доьшуш элчан асхьабаш: «Совца ца хьуна тхо, совца ца хьуна тхуна», — аьлла, тхо аьлла, жоп делла-кх. Оцунна тӀехь цара хадам бина. Элчано боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «لعن الله الخمر». Корта бахош йолу хӀума Дала хьарам йина. НеӀалт аьлла цунна боху. НеӀалт алар Дала шен къинхетамах гена даьккхина. Къаркъа даьккхина ца Ӏа, цунна хьакхалуш долу хӀума шадерг даьккхина. «وشاربها», и молуш верг Делан къинхетамах генаваьлла ву. «وساقيها», и чу дуттуш верг Делан къинхетамах генаваьлла ву. «ومبتاعها», оьцуш верг, молуш вацахь, иза Делан неӀалт шена хилла ву, Делан къинхетамах генаваьлла ву. «وبائعها», духкуш верг Делан неӀалт хилла ву, Делан къинхетамах генаваьлла ву. «وعاصرها», и доккхуш верг, «ومعتصرها», и шена доккхуьйтуш верг, «وحاملها», и хьуш верг, «والمحمولة إليه», и шена дахьаш верг, доуьйтуш верг. Уьш дерриге а, иза къаркъанах хьакхаделла хӀума шадерг а, корта бахош йолу хӀума къаркъа хилла ца Ӏа, молуш дерг хили, кхоллуш болу баьӀалг хили, вахош хилла волу, хьожа йоккхуш йолу хӀума хили, вахош йолу, тухуш хили, вахош йолу. Вахархьама, хьекъалах ша эшархьама, Дала ша хьайбанах билгалвоккхуш, делла хилла долу хьекъал галдоккхуш талхош йолу хӀума муьлххалахь башхалла яц. Вахархьама, шена Дала делла долчу ниӀматах дӀавалархьама. Оцунна Дала ма де аьлларг и цо дарна, Дала цунах хьадолуш долу зуламаш, зенаш, цамгарш, девнаш, оьгӀазлонаш, доьзал бохар, вер, ваккхар оцунца дожар, да доьзалах дӀахадар, доьзал дех-ненах далар и бахьана долуш. Лулахо лулахочунах девне валар, вер, ваккхар, дуккха а зенаш, зуламаш цунах эгаш долу дела, Дала хьарам дина ду и дерриге а хӀуманаш ца эгийта вайна юкъахь, вай адамийн дахар ирсе хилийта Дала адамна делла долу хьекъал ду. И дикий гӀо хьоьга къастадайта цуьнца. Хьо хьайн терза карара даьлчи, и терза карара даьлчи, ахь лелош долчун мах ца хаьа хьуна, хӀун елла, хӀун эцна ца хаьа хьуна. И терза ларде боху хьоьга Дала. Цу веза, сийлахь хилла волчу Дала вазвина ваийтина элчано боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «مدمن الخمر إن مات لقي الله كعابد الوثن». Къаркъа мийла а муьйлуш, хӀокху оьрсийн маттахь ца аьлча ца хаьа, и корта бохош йолу хӀумнаш наркотикаш хилла уьш, башхалла яц, боьлху кепара хилчи. Оцарна тӀехь велларг, вуху а ца волуш, тоба а ца деш, и лахь жаӀарна гӀуллакх деш велла волу керста санна лийр ву и боху. Делан къинхетамах гена волуш ву и. «كل مسكر حرام، وإن على الله عز وجل عهدا لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال». Дала Ша Шена тӀелаьцна чӀагӀо ю. Массо а корта бохош йолу хӀума хьарам ю. И хьарам йолу корта бохош йолу меллаг мила валахь, цунна жоьжахати чохь цо малор ду хӀу. Кхидолу оцу чохь дагош долу халкъа тӀера охьаийдалуш долу села. Села, и малор ду боху цунна хьагаллина. Цу веза а, сийлахь хилла волчу Дала лардойла, Ӏалашдойла Ша реза воцчух. Дала дӀадуьйцург хезчух, хезчух пайда эцарш дойла. Берриге а бусулба нах къинхетаме хилла волчу Дала Шен хазачу бусулба дине бала бойла. Ялсаманца бекхам бойла. Къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.